Hadirin dan hadirat rahimakumullah, perlu juga diingatkan di sini bahawa jangan sampai rasa takut kita kepada Allah melampaui batasan sehingga berubah menjadi sifat putus asa. Allah melarang kita berputus asa dari mendapat rahmat-Nya. Nah, andai kata kita ditimpa musibah, kita dilarang berputus asa, sebab Allah berfirman dalam Al-Quran banyak kali bahawa sifat putus asa, fras, adalah sifat orang kafir. Walau bagaimanapun musibah menimpa, kita perlu tak bertawakal tinggi kepada Allah Azza wa Jalla? Boleh? Sangat perlu. Ustaz ulang sekali lagi. Allah melarang kita berputus asa dari mendapat rahmat-Nya, dan sifat tersebut adalah sifat orang-orang kafir. Atas sebab itulah orang-orang yang beriman disuruh agar mengimbangi antara rasa khauf, iaitu takut, dan rasa harap, ar-raja, dan berbaik sangka terhadap Allah Azza wa Jalla. Raja dan khauf. Raja itu harap, khauf itu takut. Kita disuruh supaya membuat keseimbangan. Jangan takut keterlaluan. Ustaz buat contoh takut yang keterlaluan. Pada suatu hari, seorang sahabat di Madinah ikut salat maghrib, yang ketika itu imamnya Rasulullah SAW, dan beliau baca setelah Al-Fatihah rakaat pertama surat Al-Qari'ah. Di dalam surat Al-Qari'ah ada ayat, فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Siapa yang lebih berat timbangan amal baiknya, ia masuk syurga penuh diridai. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Siapa yang ringan timbangan amal baiknya, yang banyaknya jahat, maka ia akan dimasukkan dalam hawiyah. Apa itu hawiyah? Hawiyah adalah api yang menyala-nyala, iaitu neraka. Begitu balik dan dia teringat bahawa dia banyak buat dosa, dia memohon pada Allah, Ya Rabb, aku sungguh takut dengan azab neraka, sedangkan aku banyak buat dosa. Oleh sebab itu, jika Engkau, Ya Allah, ingin siksa aku, siksalah sekarang di dunia ini sebelum di akhirat, agar terhindar selamat di akhirat. Dapat faham sampai situ? Rupanya doanya itu kabul. Dia sakit. Dan Nabi SAW adalah setiap majlis ilmu, beliau ingat siapa yang hadir, siapa yang tak hadir. Setelah 3 kali beliau dapati si fulan tidak datang ke majlis ilmu, Nabi tanya, si fulan tu di mana? Dia musafir ke? Supaya kita doakan dia. Dia sakit ke? Supaya kita ziarahi dia. Sahabat kata, dia sakit ya Rasulullah. Baik, nanti habis majlis ilmu kita ziarah. Ringkasnya begitu sampai, Nabi tanya, ya fulan, apa hal ni? Tergeletak saja, dah macam sayur. Bagaimana keadaanmu? Beginilah ya Rasulullah, tidak ada yang masuk di mulutku kecuali keluar balik. Maknanya cerit-berit, muntah, tak boleh. Dah tak terima lagi makan minum. Apa pasal jadi macam ini? Dia pun cerita, beberapa hari yang lalu saya jadi makmum. Ketika Tuan baca surat Al-Qari'ah, saya rasa takut karena banyak buat dosa. Ada kaitan tak dengan takut? Sehingga saya minta pada Allah, Ya Allah, bila Engkau ingin siksa saya,
terhadap dosa yang saya buat. Siksalah di dunia ini supaya saya terlepas di akhirat. Apa jawab Nabi? Sama qulta, sungguh buruk doa yang engkau sebutkan itu. Mengapa kamu tidak katakan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar? Mengapa engkau tidak berdoa, ya Allah berilah aku di dunia kebaikan, ya Allah berilah aku di akhirat kebaikan, dan hindarkan aku dari azab api neraka? Ayo baca sekarang. Dia baca, Nabi pun baca, serta merta dia sembuh macam sedia kala dengan bacaan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini juga bagus jadi pengajaran kita. Bila kita sakit, teruk sakit, bagus tak baca itu? I think juga. Maknanya melalui sirah Nabi, perjalanan hidup Nabi, kita boleh ikut tak? Doa-doa, bagus itu. Cerita ini membawa kisah takut memang disuruh, tapi bila dah keterlaluan takut itu membawa kepada fras, dia bahaya. Betul tak? Seperti takut tadi. Jangan takut macam itu. Kita boleh tak minta ampun pada Allah? Betul tak Allah senantiasa memberi ampunan jika kita mau bertobat dengan tobat nasuha? Yes. Jangan tangguh. Sebab Nabi bersabda, tolong ikut, Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Sesungguhnya Allah menerima taubat hamba-hambanya selagi ia belum sampai ke peringkat nazak. Apabila dah nazak, pintu taubat tutup.